veitalanoa sa na veiwali na veisa mai kei na veidredrevaki ena bogi vinaka nikua. Na veivanua kece sara ni dau walesi voli mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani ena dua tale na aua koula vakarautaki ni nodaru veitalanoa tu ga veidredrevaki. Wali tu ga kina ni leqa ena vuku ni itavi cava o ni qarava tu ena veisiga kece sara. E nikua me vaka tu ni bogi tu ni Moniti, bogi toka ni nodaru veitalanoa ena vuku ni dua ga na talanoa sa vakarautaki toka qoka me na talanoataki toka yani vei keda ena bogi vinaka edaidai. Ia na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ka oni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Sa vula igunugunu toka, totolo sara na toso ni gauna. Noveba, December dau vula marautaki toka vei keda, baleta ni sa vakarau mai cava na yabaki. Na vakanuinui vinaka vei ira na wekada era sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na veivanua kece sara ni sarasara live tiko mai kina, so se yaqona toka beka, se dau dadabe toka beka, dau smack juice tiko, se o qaravi itavi voli vakacakacaka ena bogi vinaka nikua. Na vakalevu na kena sema nomuni dau nanamaki tiko mai na aua koula ni Botiboti kei Punjas. Vakavinavinaka levu vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni ena rawa ni kena mai saravi tiko kina na nodaru talanoa. Sa rogoca qo. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na nodaru Botiboti kei Punjas. Na talanoa sa na veiwali na veisa mai kei na veidredrevaki, nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada oni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia aua koula vakarautaki ni nodaru veidredrevaki, talanoa lasa, veiwali, veisa mai ena veivanua kece sara ka oni dau walesi voli mai kina. Ia aua koula na Botiboti kei Punjas. Na vakavinavinaka vakalevu vei iratou na kabani totoka qoka na Punjas ena vuku ni nodratou veitokoni. Rawa tu kina ni bau mai dau toka kina na nodaru aua ni veidredrevaki, talanoa lasa. Oya mai na veibogi kece sara mai na Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Me vaka ni bogi toka ni Moniti nikua. Vakanuinui vinaka yani vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Vei Kaciga Tamai Leba Tabua, bula re, qo ga mai Aroi Savusavu, keitou sema tiko yani kina, vata tale kina vei Inoke Radrisi, bula sia, me vakatekivu na sere vei Sanaila kei Mere, qo ga mai Naisaumua. Dou bula vinaka mai Naisaumua. Vakabula tiko yani vei Nacola Junior. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Ka vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada ka oni sema tiko mai, sarasara tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Tox Hendricks, hola, hola, all the way from South Africa. Brother David, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ni kevaka mani o lai volivoli na sitoa se na supermarket na vanua ga o gole kina, volia na kakana koya e caka mai na products qo na Punjas. Baleta ni koya ga ya e totoka, wananavu qai calidi. Tovolea mada. Vakabula tiko yani vei Nacola Junior, nanumi ga na sere me qai voti ga vei Pacola. O Lewa tu Bacule, bula re, qo ga mai Vivili Savusavu. Dou bula vinaka mai Vivili Savusavu. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece tale na wekada ka oni dau vata voli qori mai vanua tani, vakacaqa toka qori na qaravi itavi ena veivanua ni dau walesi voli mai kina, se so beka ra sema tu beka mai vale ena noda vanua lomani qo ko Viti, na davo toka beka, na davo toka qori na nomu loma ni rumu, vakasama toka vakabibi se cava me yaco tu ena siga nikua. Davo toka beka qori, o marautaka tu beka se o sega ni taleitaka na nomuni siga ni cakacaka nikua. E dua mada na talanoa me daru veidredrevaki toka mada kina. E qo ka na baleta ga dua na cauravou. Na cauravou qo na yacana o Pita Ligagaga. Na yaca ni cauravou qo o Pita Ligagaga. Qo dua na cauravou kilai tani sara, dau cauravou qo ka. E cauravou ni Nadi, mai Narewa. Dou bula vinaka vei kemudou kece sara na wekaqu mai Narewa, Nadi. Tiko kina na cauravou qo o Pita Ligagaga. Ia, dau rogorogo cake tu ga na dua na gauna i liu, da vakabauta ni da kilai koya vinaka o Sakareve, ko na Golden Boy. Turaga kilai levu sara na buturara ni vakamarautaki ena veivacu ena noda vanua ka vata tale kina na veiyasai vuravura. Na gauna ya se rogo tu kina na turaga qo ko Sakareve, se dau kilai tani tu na Golden Boy. Ia, na gauna e rogo tu kina ya, e dua tale ga na gone bula toka, dua tale ga na cauravou gone ya, na gone ya o Pita Ligagaga, na cauravou ni Narewa mai Nadi. Na cauravou ya toka voli ga ina koro qo i Narewa. Ia dau nona icakacaka toka me tamata dau vinaka toka, me tamata dau veivacu vakataki Sakareve. Qai na nona cakacaka voli o koya me gauna ga e mateni kina me gunu, me qai gole yavu ki na veikorokoro ni Nadi taucoko me lai vadrukai ira kece na jabeni. Qo na sega ni jabeni me veivacu loma ni ring, qo na veivacu ga na dela ni mateni. Me kila ga o koya ni sa mateni ga o First Fighter mai Dratabu. A gole yani koya na boy qo Pita Ligagaga. Me rau sa dau talia i kea. Ia koya qai dau nona cakacaka koya me sega ni me rau veirai tu mai me rau qai veivacu. Koya dau waraka sara koya me gauna sara e rai tani tu kina o First Fighter mai Dratabu se First Fighter mai Nawaka, me rai tani toka vaqo. Qai nona cakacaka o boy qo Peter Ligaga, ko me gole ga ni vako qai bu, one side. Ko na nona one side ya ko dau tamata va dau bula tu kina i Nadi. Kilai tiko kina ni tamata dau veivacu, e. Sa qai nona cakacaka tiko o cauravou qo Peter Ligaga na saga o koya me kilai tani na vanua taucoko o Nadi ni tamata dau veivacu. Dua na gauna sa gole sara o koya lai rogorogoca o koya ni dua tiko na dau veivacu. Tiko mai Namotomoto. Kila sara o koya. O yau mo na gole mada i Namotomoto, mo na lai raica mada na first fighter tiko Namotomoto. Mo na gole yani kina raica o koya ni matia ni gunu sara tu ga o first fighter i Namotomoto ya. Ko na nona gole tu ga ni waraka sara tu ga me sini rai mai, bu, qai one side yani, caroba i ra ko na first fighter. Sa qai vakatoka ya nona plan o koya. Dua na gauna cawi ira tu ga na koya i tauni, mateni sara tu ga yani, mateni tu ga yani ko qai rai ni vaqo o koya. E dau rogorogo tu ko ni dua tiko na first fighter mai Korovuto, mai Nadi. Raica na koya na first fighter mai Korovuto, mai Nadi. Gunu sara tu ga o koya vei na minibus stand ena tauni. Ko na nona gole tu ga yani, bu, one side tiko a davo. Sa qai dau cakacaka toka o koya na vukivuki ya. Yaco sara me dua na gauna sa rogo mai kina ni o Sakaria Vea, the Golden Boy, ena vakarau me veivacu ena tauni e Nadi, ena Prince Charles Park. Nona qai rogoca ga ya sa vinakata sara o cauravou qo Peter Ligaga me na gole tale ga ni lai saravi Sakaria Vea. Nona qai sa siga Vakarauwai sa tekivu na veivacu ena Prince Charles Park i Nadi. Sa vakarau veivacu tu na turaga qo ko Sakaria Vea, the Golden Boy. Matai sara ga ni rau, karua ni rau, dabe tu kina o boy qo Peter Ligaga. Nona dabe tu kina o boy qo. Vakarau sara tu ga na veivacu sa rogo mai na itukutuku, sa rogoca promoter ni o koya na boy vakarau veivacu vata kei Sakaria Vea. E tarai koya dua na tauvimate. Sega ni macala e tauvimate se tarai koya dua na tamani lamu vakasauri. Sa nanuma sara ga o promoter. Pu, kevaka na qai sini caka na veivacu qo o Sakaria Vea, ke na qai sini veivacu qo, o ira na lala ra sarasara tu qo, dua na ka na levu ni katakata na tarai ira. Era na levu na vosa, levu na vakacudrucudru. Sa vinaka mo na vaqara ga mai dua ga vei ira na tamata dau veivacu dabe tu loma ni arena qo, e. Ko nona rai sara ga ni vaqo, qai raici Peter Ligaga. Dabe toka vaqo ko na karua ni rau ni sarasara. Ko nona gole tu ga na promoter, dabe sara i Peter Ligaga. E, bula vinaka, bula vinaka. E, sara mo Peter Ligaga. O, bula vinaka, Peter Ligaga. E, sara na promoter. O, cauravou, e sa kilai kemuni vinaka. Au dau rogorogoca tiko ni o kemuni dua na tagane ligaliga vinaka. Vua sara qo Peter Ligaga. Nona qai vaka tu ga sa e sini ka bera sara na promoter. Dua ga noqu kerekere. Iko rawa ni veivacu vata kei Sakaria Vea? Vua sara qo Peter Ligaga. Segai. O Sakaria Vea i loma, e, au noqu ga i tuba. E, au sini rawata ko i loma, e, au noqu tu ga i tuba. Sa vua sara qo promoter. Vakacava, iko winitaka qo, solia vei iko 500 na dola. 500 na dola, dua memu kateni bia. 500 na dola, kena volia tale vei iko dua na kateni bia. Vua sara qo Peter Ligaga. Iko dina, 500 na dola. Iko na solia tale ga vei au dua na kateni bia. Sini bera tale na promoter. Io, win se lose, nomu. 500 na dola, kei dua na memu kateni bia. Ia se gauna ya, 500 na dola, sa bau lavo levu toka vei Peter Ligaga. Kua ni leqa, dua na nomu 500 na dola. Dua memu kateni bia, sa vaka tale qo Peter Ligaga. Toro toka nomu vosa keri, win se lose, e noqu 500 na dola. Kei na dua na kateni bia. A sini bera promoter, kua ni leqa. Iko duri ga i loma, na ka ga mo cakava mo duri mada ga yani. Me ra raici ira na dau ni sarasara ni drau sa veivacu vata tu kei Sakaria Vea. A mani nanuma sara tu o Peter Ligaga, pou. 500 na dola qo tamani mateni vakaivua. Kei na gunu bia vakaivua. Sa mani nanuma sara o Peter Ligaga me sa na vakayacora mada ga, me lako mada ga ni valasutaki veivacu mada ga, sa ga lasutaki valusilusi. Nona qai gole ga ni loma, nona qai duri mada ga e sa i Sakaria Vea. Nona tamani tadola levu qai tarai Peter Ligaga. A mani gole sara na referee sa vakamacala vei rau. Okay, boxer. A mani rau taubale sara, rau sa veikau sara loma. Rau sa soti loma, sa vaka sara ni qo ko referee rau. When you punch, make sure don't punch below the belt. Vakamacala vaya o ref. Nona qai vakamacala tu ga vaya, sa rau vacu sara. Nona qai vacu oti ga, sa nanuma sara o Peter Ligaga me ra nodrau vacu vata oti ga. Me sa na rutilaka sara ga e dua i ligaliga lei Sakaria Vea. Nodrau qai vosa oti ga o ref ya. Make sure when you punch, don't punch below the belt. Rau qai vacu, nodrau qai vacu oti ga. Sa vuka yani na liga i Peter Ligaga vei Sakaria Vea. Nona qai vuka yani na liga i Peter Ligaga vei Sakaria Vea, kidava vinaka tu o Sakaria Vea ni sa qaseta na veivacu. Kidava vinaka tu o Sakaria Vea na ka sa via cakava mai o Peter Ligaga. O koya na one side dau cakacakava tiko o Peter Ligaga sa via cakava vei Sakaria Vea. Ni oti ga na nodrau vacu ya. Qai vacu yani o Peter Ligaga, qai cala na ligana. Qai rutilaka o Sakaria Vea e dua i galigali i Peter Ligaga. Coba koya e dua vei Peter Ligaga ni qai caroba i ra. Nona qai caroba i ra ya sa davo tu vakadua. Sega tale qai yavala. davo tu vakadua koya, sa balavu nona davo tu ya, sa raica koya dua na tamani rarama levu. Qo pitaliga ga qo sa davo tu i ra, sa raica koya dua na tamani rarama levu. Nona qai yadra mai vaqo. Sa raica koya dua na nasi yalewa sa duri toka vaqo e sa. Duri toka vaqo dua na nasi yalewa e sa. Sini ka bera sara ni o pitaliga ga vua na nasi yalewa. Ni vaka ni sa wayataki tu na galegalena, me vaka ni a lutu. Nona qai yadra mai na nona sa davo tu loma ni ri ga sa raica toka na rarama ya. Qai yadra mai koya sa vakila koya ni sa waya tu na galegalena, sa momosi na yagona. Sa vala vaqo sa kila koya ni sa waya tu na galegalena, sa vinakata koya qai rai ni vaqo qai raici nasi duri tu ya sara. Sa tarogi nasi o koya. Nasi, nasi. O cei qai wini? Raici koya mo nasi. Na cava? Nasi. O cei qai wini? Sini ka bera ni o nasi va. Wailei, o iko. Sini ka bera tale ni o Pita. Liga ga. E lala, au a noka. Sini ka bera tale ni o nasi va. Wailei, moce ga ni. Raga o Pita, i nasi. Me vaka ni sa wai tu na galegalena, vaka sa tai tu na galegalena. Nasi, nasi, o cei qai wini? A delicious secret of mine, a taste so perfect and so divine. A bite. Sini ka bera tale ni o nasi. Wailei, o iko, me vaka ni sini kila mada qo nasi e vei na vanua e gole tu mai kina o koya davo tu qo. Sini bera tale ni o Pita liga lala. E lala, au noka. Sini bera tale ni o nasi va. Wailei, moce yani. Vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Punjas. Talo na sa na veiwali na veisame kei na veidre. Vakabula tiko vei Jerry Tarovia, bula vinaka, vata kei na vei taukei ni, taukei Varani, bula sia. Na vavau veibilitaki, bula vinaka, sere mai qai voti ga vei keitou na mai Tacirua. Na vakalevu na sema tiko mai. Sere ka tara mai qai voti tale ga vei ira na lewe ni koro, i Nabena, Matilo, Bono, i Tasiri. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka e dede. Na Botiboti kei Punjas na talo na sa na veiwali na veisame kei na veidredrebaki. Nomuni itokani dau na veiqaravi sa mudigitaki me yacova tale ga na ka tarava. Ni vakacegu.